Aji la video tu Konyak student khan Bangalore te problem mana laga video ase. Apni khan skip nakurina video kena sabi. Aji moikhan gana khan kura, program kura tu sob apni khan ke video ke dikhai dibo. Khushi khushi paise. To ami khan ena ahise koile moikhan kintu khushi khushi para aru next time bi organize kuribo. Aru especially Hospali group, Hospali te bishi factories ase de, tahan bishi bhag company tu week off nidi na thake na. Hoile bi tahan aji tate outskirts ase, etu main city te bi nohoi, hoile bi tahan iman daily wages kure, tahan la charges hoile daily wages hi ase, hoile bi tahan iman khushi pai na, mon di na aha karne bishi khushi hoise. Moikhan la Konyak la members khan bishi bhag toh tate Hospali la area te ase. To ena hoina iman dukh paile bi aji toh moikhan la festival ase koina mon di na aha karne bishi khushi paise. Aru yate cooking members khan, cooking in charge khan kiman dukh pai na kali para shopping khan jai na ena hoina ki banabo, kina kuribo na arrange kurina, time di na, time phelai na ahina aru energy waste kurina para bishi khushi paise. Aru aji bi last ekta kobo. Last year bi UTC la iman yate ahina ase, khushi paise saina. Aro ENFB la pastor, Sir Kisan. Aro sob members ase. First of all, mohan, on behalf of the organizing team, we would like to give thanks to all of you who could come today. Sob bi yate busy ase, kun bi free nai. Nijor nijor la kaam, study, students khan. Thank you for watching, aro moi la channel ke subscribe na kuri na thakile kuri dibi koina etu bi janai di ase. Aro moi screen te likhi na channel la naam likhi na ase, tate jai kena apni khan ekbar support kuri dibi koina etu bi janai di ase. Thank you.